Mae cyfres arbennig o sesiynau hunan ddatblygiad ar y ffordd. Bydd yn helpu pawb o staff y cyngor i weithio mewn ffurf gwell. Beth fydda i'n gael allan o'r sesiynau? Cael eich ysbrydoli, hyder yn y gwaith, cael eich grymuso, herio llwyddiannus, bod yn gyfforddus i gymryd cyfrifoldeb a cyfarfod pobl newydd. Bydd y sesiynau yn dangos eich bod yn awyddus i adeiladu sgiliau trwy gydol eich gyrfa. Pa fath o sesiynau ydyn nhw? Bydd rhywbeth i siwtio pawb. Beth am ddod i wrando ar sgwrs neu seminar? Neu beth am cymryd rhan mewn gweithdy? Gallwch hyd yn oed dysgu wrth eich desg. Webinar, podcast, astudiaeth achos. Ar gyfer pwy mae'r sesiynau? Pawb. Dim amser, dim problem. Mae'r sesiynau yn rhoi sydyn neu gallwch dal i fyny. Edrych ymlaen i weld chi.